Lord Jesus, come into my life, come into my life, be the Lord and personal Savior. Be the Lord and personal Savior. Thethelele kona kwami, Thethelele kona kwami, thethelele macala ami, thethelele macala ami, ngihlambulule ngihlambulule. In the name of Jesus. Somebody give Jesus a hand of praise. Oh, Jesus. Oh, Phakathi kwabothixo akekho onjengawe, akekho onjengawe, owalinganiswa nawe phakathi kwabothixo akekho onjengawe, akekho onjengawe, owalinganiswa nawe phakathi kwabothixo Hallelujah. Ngathi kuyashoda. I don't know if beninxusile, but let us pray just for a few seconds. Zadabrina sata ikati amaro sata yama. Leno sata kidi ama netele amaro. Zina kabari ante sata yama kasane. Sano shata yama sane. Leparia ante kebede ama. Leno sate ketele. Labrana sata ya. Sano kotala baba yamase. Shatala Yeta Moya waNkulunkulu, yeta mlilo lovuthako, yeta Simakadze yeta Dwala, yeta Somnini, yeta Babe, uduma ibe kuwo Nkosi. Siyabonga Simakadze, sibonga ukuthi ukhona njengandawo Simakadze. Sibonga ukuthola ngemazulu ekuseni, sibonga musa longaka wokuthi wehlele empilweni zethu Nkosi. Siyakubonga Simakadze, siyakubonga Dwala laphakade, uyingcwele, uyingcwele, akekho Nkosi lonjengawe. Uthe Nkosi ababalekela kuwe balondleka, ihlala kuwe kunakuphila ngophakade. Akusasilonda ngamazulu Babe, njengoba wehlele wena lolalela ngisho idalwa. Uphakeme Somnini, Siyabonga Simakadze, siyabonga Dwala laphakade, sibonga wena, sibonga kusivalela. Oh yes, Jesus, Phakathi asikamboni, asikamboni. Ngasikhathi siyafuna ukubelieve ukuthi God does not exist. But sibabonile labagulako bathandazelwa baphila. Siyafuna ukubelieve that God does not exist. But we have met people that were afflicted by sickness. My Father. Safike sathi, "In the name of Jesus," babuya batofakaza the following week. Sihlangane nebantu lebebangasebenzi. Sathi, "Hamba sebenza," babuya batofakaza the following week. My Father. Siyafisa ukubelieve ukuthi akasi-exist uNkulunkulu njengalabanye abantu. But sihlangane nemindeni ebexakakile, safike sathi, "Hlanganani," babuyiselana. Hey, Nkosi yami. Siyafisa ukubelieve ukuthi aka-exist njengalabanye abantu. But akukhonakali masewuhlangane nale ndoda face to face. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Uyabona, kunesigaba sekukholwa ukuthi uNkulunkulu ukhona, sekunesigaba sekwati ukuthi uNkulunkulu ukhona. What you believe today, you can doubt tomorrow. Kungako iBhayibheli lithi bekunendoda lekuthiwa nguJohane, the same man uthi, "Nanguye Jesu oludli kaNkulunkulu," but the following day uhambani niyombuta ukuthi nguye Kristu yini or isilinzi lomunye. Because you can believe today and doubt tomorrow. Ube mfundisi namuhla, ube sangoma tomorrow, ube umzalwane namuhla, ube sakwa tomorrow. But when you now know that God exists, Hey. Let us be seated. Singahlala phasi. Father, we thank you in the name of Jesus. We give you honor, we give you all the glory. You are mighty, you are supreme. This is the message that will elevate somebody. This is the message that will give hope to somebody. In the name of Jesus, we give you honor, Father. We give you glory, for you are mighty, you are supreme. In the name of Jesus Christ, we thank you. Hallelujah. Sibingelele to leadership, preachers, intercessors, the whole congregation, and I'm seeing beautiful new faces. Let us appreciate them. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. So, this season, even now, noma ungafuni, but impumelelo iyeta kuwe. Hey. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ngidele kutokunika seven ways or seven dimensions lekumele ukuwa. When you decide to prosper. Okay, look at this. Let me teach before sithandazele. One thing thina bazalwane live lelisishaya ngayo is this: we pray where we have to pay. Siyathandaza la kumele sikhokhe khona. We want to be spiritual even though hunger is physical. Sifuna kuba kamoya noma ngabe inhlupheko isiphethe ngendlala. So seven ways Tindlela letisikhombisa that you have to respect when you have to prosper. Lokumele utihloniphe uma ufuna kuphumelela. Seven things Tintfo letisikhombisa that you have to understand if you want to prosper. Lokumele utivisise uma ufuna kuphumelela. Prosperity is a decision. Impumelelo into lokuthathela yona wena. Number 1 is a vision. Kokuqala kuba mbono. Okay, uyabona nyalo I'm teaching lomunye enjoy lomunye ubhala phasi. But let's work. Number 1 is a vision. Umbono. Some of you, you don't have a vision. Labanye benu aninawo umbono nje ngempilo. You just say that one day I will be a powerful man of God. Uyasho nje uthi ngalelinye ilanga ngiyaba umfundisi lo strong. One day I will be a powerful woman of God. Ngalelinye ilanga ngitaba ngumfundisikati lo strong. One day I will be a successful business person. Ngalelinye ilanga ngitaba businessman lo watiwako. But every day you wake up, eat and go back to sleep. Mara wonke malanga uvuka udle ubuyele ulale. When you want to make a change in your life, Ufuna kwenda mehluko empilweni yakho. Before your pastor will pray for you, Angakakuthandazeli nje mfundisi. You have to see it within yourself that I can become somebody better. Kumele utibone wena kusuke kuwe ukuthi ungaba ngumuntu longcono. What happened to the prodigal son is this. Lokwenteka kule ndvodzana yelahleko kuloko. The Bible says it came to his senses that I do not belong in this place. Kwafika kuye ukuthi phela mina angisuye walana. So you have to have that mind within you. Kumele kube kuwe lokho. That I will not die in this condition. Kuthi ngeke ngifele kulesimo lesi. I will not die like how I was born. Angeke ngife ngendlela lengitalwe ngayo. You have to make that decision wena personally. Leso sinqumo kumele siphume kuwe. Do you know that even if we pray for you? Nje uyathi ukuthi noma singakuthandazela. Even if we prophesy you. Noma singakuprofeta. We can even cast out the devil that is blocking your success. Singaphuma idimoni lelikuvimbako. But if you don't take a step the following day, Uma wena unganqumi, you will not see changes. Angeke kwenteke umehluko. Because you have to make a decision internally. Kumele wena uthathe isinqumo. That I want to become successful in life. Kuthi ngifuna kuphumelele empilweni. While you are standing where you are. Usasela ukhona khona. When you wake up in that bed that you don't like. Uma uvuka kulombhede lo ongawuthandi. You see how you want to see yourself tomorrow. Utibone ukuthi ufuna kuba njani kusasa. You see yourself in 10 years to come. Utibone kweminyaka elishumi letako. And then you begin to channel your steps according to that way. So bese nje uyahlela uyahlela. Okay, Habakkuk chapter 2 verse 2. A vision. Habakkuk verse 2 verse 2. A vision. Umbono. God says kuJeremiah, Jeremiah, look carefully, ubonani? Uthi Jeremiah, ngibona isihlahla sem-almond. And then after that, uthi uNkulunkulu ubone kahle livi lami lelo. I-vision is all about what you see. Ungabona umntwana lotalelwe tukwenhlupheko la kuwe, ubone umntwana lotalelwe ukuthi afe njengoba njalo, utalwe tukwemndeni longakemi kahle ngatemnotho. You are suppressing yourself, uticindzetela wena. And what you see is what you become. My God. So from your family la khona i-background ingavumi khona kahle, from your family la khona impumelelo ingavumi khona kahle, wena utibona njani? Are we together? So it starts. about yourself. Kuqale ubonane ngawe kahle. Some of you, you are just talkative. Labanye nikhuluma kakhulu nje. Hayi, nami ngidayithela imoto one day. Hey, nami one day into yakhe upstairs. And then mawuvuka sithi hamba uthengisa amabhanana emgwaqeni, uthi utalihlazisa ngebantu. That means i-pride is one of the reasons why thine bantu sihlupheka. I-pride ikubanga ukuthi ungabi loyal to your vision. Okay, read Habakkuk 2 verse 2. Khona litholile. That is the reason why in the book of Romans, in the book of Romans chapter 12 verse 2, iBhayibheli lithi kumele niguqulwe kabusha la ngqondweni tenu, because le ngqondo ingakaguquki, there is no improvement. We will keep on praying, pray, pray. Yathi ukuthi inhlupheko ibuhlungu ngoba ikubanga ukuthi noma ungahlupheka inyanga yonke, utothandaza ukuthi ucela uNkulunkulu akuside ube nebusiness. Uma uNkulunkulu sekakunika imali yebusiness, uyithatha yonke enyangeni, uyohlola ukuthi why uhlupheka. Read. Simakadze wase uyaphendula. Okay, Simakadze wase uyaphendula. Wathi, bhala phasi lesambulo. Bhala phasi lesambulo. Write down this vision ngesilungu, yes. Usibhale sicace kuletibhelekeca. And make it clear. When you write a vision, i-vision shothi into loyibhala phasi. It's not a dream. Liphupho uyaphupha, uvuke, uqhubeke nempilo yakho, but i-vision uyibhala phasi ukuthi okay, njengoba ngifuna kuba i-CEO yenkhampani lethide or ngifuna kuqala something lethide, ngitoyiqala la. You write it down, you break it down and then you start to process it, yes. Kuze kuthi kufundzeke kahle. And anybody that will read your vision, it will be clear, yes. Ngobe lesembulo silindzele isikhathi lesimisiwe. And then you understand ukuthi a vision has a timeline. A vision loyibhala phasi, it must have a timeline ukuthi ngesikhathi leso, ngeminyaka lo, so ngidoba ngilokhu, and ukuze kuthi mina ngibe ngilokhu ngalesikhathi leso, ngidawuya e-primary, ngisuke e-primary ngiye e-high school, ngibe sengisuke e-high school ngiye e-varsity ngiyofundzela lokhu, mangisuke e-varsity sengifuna umsebenzi walokhu. It has a timeline. Haleluya, bazalwane. Uyasho ukuthi okay, some of you, okay, it's fine, sitawufika lapho. It has a timeline. That is number one. I-vision uba nayo so that it will help you to be loyal to your pace. I-vision will select friends for you. It will select schedule for you. I-vision i-channela impilo yakho, ikutshele ukuthi njengoba wena so utawufeyila, sebese sekudisturbeka iplan lakho ngeminyaka munye, njengoba uthatha imali uyoyimosha kunekuthi uyi-investe. Ebazalwane, not everything needs prayer. Not everything needs prayer. That is the reason why sinebantu labakholwako bacedze bahlupheke njengathi. Sesiba nebantu labangabelieve nekuthi uNkulunkulu ukhona, bacedze baphumelele, because akusiko konke lokufuna umthandazo. Lo mntu nisasiye esontweni siyovala izwi laNkulunkulu, bafike basitshela ngani ngani. Hallelujah. Number 2, giving. Giving, kupha. Giving, kupha. Matthew chapter 6 verse 38. Matthew chapter 6 verse 38. Ngifuna kuthandazela after this, so those who are reading, nesigijima. Giving, giving. Matthew chapter 6 verse 38. Uyalithola? Shothi ngibhale kapha. It's fine, lidumile. Give and it shall be given unto you. Hallelujah. Give and it shall be given. unto you. Hallelujah. So, one of the ways to prosper, some of the people bahlupheka ngoba bete inhlitiyo yekupha. Please be careful. Angikhulumi ngemnikelo la. Umnikelo, yes, is part of giving, but angikhulumi ngawo. Ngikhuluma ngekupha, inhlitiyo nje yekupha. Some of you uhlala negroza ize yo expire mara makhelwane wakho ulambile. Uhlale nekudla ubuze ungathi nokuthi utokwentani, uthethise bantwana uthi cedzani la ulangacedzi ngiyamshaya, but wathi kahle usikamakhelwane kanti nilaletile. And yet the same Bible lithi he who gives to the poor uboleka uNkulunkulu imali itawubuya sengedekile. So some of you, what is holding you back, lokunibambile nide inhlitiyo yekupha. Wathi kahle ukuthi umntwana kamakhelwane usevasithi kude lasebentako kamakhelwane, mara uhluleka nekumsendela nje R200 ube unayo. Hallelujah. So when you want to be given, you have to give. That is what the Bible says. Utifundzisa kupha, awugcini ngekuthi mina ngiva buhlungu mangibona umuntu lohluphekile. No, you do something about it. You do something about lo mntwana lahlala adlule egedeni ekhaya lakho agqoke uniform akakagqoki icathulo lesikole. You do something about lo mntwana lombona akakagqoki uniform lephelele. You do something, you give about lo mzalwane lohlala uthi ngathi lo uhlala agqoke impahla tini. You do something. Hallelujah. So when you want to be given by God, you give to people. Kunebantu labede inhlitiyo yekupha by nature. Ude. So some of you lokugcilatako ngileti inhlitiyo tenu letinganivumeli ukuthi nikhiphe. When you give, you create a space for God to give you back. Hallelujah. So in other words, ngalamanye amagama, people of God, uNkulunkulu, okay, on these seven ways lengitanika yona, at least pick one and master it, if not all. Tifundzise kupha. Whether to the orphans, kule muntu lanenhlitiyo lembi even nangekudla, abona kahle ukuthi lokhu kuseleliviki ukuthi expire lokhu and ake ngidle le mpuphu ngiyicethe, mara akafuni kupha, akafuni kupha. As a matter of fact, some of you nathandaza nathi, "Inkosi, ngiside ngithole umsebenzi kuze ngitosika labahluphekile," mara nawuhlangana nabo emarobotini bacela imali ukukhuphula ifastero lemoto. Hallelujah. Ukhuphula ifastero lemoto. Hey, angibathembi mina laba, the same people lothandaze ngabo ukuthi, "Inkosi, ngiside ngitolekelela bona." Hayi, ngiyangiva. Hallelujah. Number 6, Proverbs chapter 22 verse 29. Proverbs, hard work, hard work, hard work. Kusebenza. Yabo, prosperity is not only spiritual, it is also physical. What do you do with the prayers we give to you? Is this message important? Let's talk. Is this message important now? Yes. All right, let's continue. Mina vele ngihlupheka ngoba lakhaya bebangigcilata, mina vele bangithanzi, batali bami bebasita bhuti lomkhulu, mina vele bebanganginaki sukela nginca. You will keep on crying until when? What do you do now since sokhulile? Read. Usewambona nje umuntu loyingcweti emsebentini wakhe? Ukile wambona yini umuntu lone skill la enta kahle tintfo? Yes. Nguye lowo loyawutsetjentiswa ngemakhosi. That person will be recognized by higher authority. Yes. Angeke aweswele nemsebenzi. Angeke aze aweswele nemsebenzi. Umuntu lotimiselako tukwentfo la yentako. Umuntu lotimisela, yabo, when you read, okay, we'll got there. Umuntu lotimiselako tukwemsebenzi la wentako. You master, this is what Solomon is saying. Empilweni yakho thola skill lonaso, master it and use it to make a life. That's it. Empilweni yakho uyadala ukuthi okay, mina good tokwekudrawa. You master that skill. You master that skill. And then ufika uthi, "Hey, bukela ngudwebile, nginikete 200." Angithi usapave indlela yakho ikuya phambili. You master that skill. Uthi, "Okay, bukela mina ngiyakhona kwenda amatafula nani nani." Then you present that skill. You sell it, uyathengisa lento itokhona kukwentela imali. Mina ngikhona kulungisa amafoni. Mina ngikhona kuchuba, mina ngikhona kwenda in. Mina ngikhona kupheka, sengiyovula likhishi. Find a skill and master it. Whether uyathunga, whatsoever that you decide to do, do it and make a life out of it. Hallelujah, bazalwane. Amen. Ngiyakutshela ukuthi uyabona bantu bayagunda. Mara wena awugundisi. Ungagunda kuwe, bantu bayanqoma. Why ungagundisi? That's God telling you to go and start a barber shop. Hey, imoto ungayiwasha wena ihloba kahle. That's God telling you, hamba uvule i-car wash. Find a skill and do it. Uyazi ukuthi ekhaya kini kungosa wena bonke bayajabula. Thatha i-braai stand, uthathe tinkuni uye emgwaqeni uthole imali uyekele i-pride. Hallelujah. Thola skill uhambe uyowenza imali. Imali mayifike esandleni or ebank iba imali. Whether uyithole ngekubambisa umuntu ma plastic lapha emall, uyithole ngekuwasha imoto, uyithole ngekucleana, whatsoever ingafika ebank kuba yini, bazalwane? Imali. So you make a life out of what you can do. You sell that skill. You sell that skill. Utifundzisa kwekuphila ngaphandle kwekuncika kwemuntu. Liphupho lemtali kuthi ahambe emhlabeni anesiciniseko sokuthi umntwana wakhe utawukhona ukuphilela. Hallelujah. So you show yourself ukuthi angidepend kwemuntu. Some of you nithandaza ngetilimi mara dependent kwema girlfriend allowance. You find a skill that will make you to become who you want to be. Utitholela skill, uyasimasterisha, uphila ngaso. That's it. Hallelujah. Sikunumber bani, bazalwane? Ngibona ukuthi sihamba sonke. Sikunumber 3. Siya ku number 4. Consistency. Eh? Ah, sho sangilaleli. Ngithe a vision, ngathi giving, ngathi hard work. Siya ku number 4. Some of you, let's talk about this one. Consistency. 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 Ngathi consistency is kwenta intfo uphikelele. Niyakiva, bazalwane? Kwenta into uphikelele. Some of you are not consistent. uNkulunkulu ukunikile ibusiness or a business idea, but you are not consistent. You are not consistent. Uhamba ngesivunguvungu. You are not consistent. Namuhla uvula ngo-8, uvala ngo-4. Kusasa uvula ngo-9, uvala ngo-2. Kuyasa awungeni. Ngolosine uyangena 2 hours uyaphuma. Ngemgcibelo uthi ngijake kuyowasha impahla. Even awubi ne-target customer ngoba bakwazi ukuthi uvula nini, uvala nini. Hamba othenga kasibani, hayi mhlawumbe umthola ngekho. You are not consistent. When you are a business person, imagine uqala sontweni Sunday, uva bathi hayi namhla bavalile. Next week uca uzuvilaphe. That's how you lose customers. When you are a businessman or a businesswoman, uba consistent. Unesikhathi sinye sekuvula, nesikhathi sinye sekuvala. Whether kunema customer, whether kudawuduka ukuthi hayi akagcwali, hayi nami ngiyahamba, hayi kuphele. In my No. Uba consistent sathi ukuthi uthengisani. Wena namhla nguwe use station. Hallelujah. Namhla nguwe use station wosathi ingqondo. Sisathi silinze lokho uposta ku Facebook sothengisa ama iPhone. Sithi siyakubani banyane ku TikTok sibona ufake ama perfume. Siyathi kwe status so wenda ama kip kip siyakuphi kuphi sophosta emarasheli sowuvula elikhishi nangu ngalana sewubhaka amakokisi sisophosta timpahla takushayini. You don't have direction. Oh, I'm a hustler. No, you're not a hustler, you are confused. Thola into yinye uthengise yona, nayiphumelela ungeta lokunye. Haleluya. Namhla ubambe lokhu uyekelile, kusasa ubambe lokhu uyekelile, namhla ubambe lokhu uyekelile. You are so complete. Sovula esitolo sekuprinter. Okay, siyeta mzala sitoprinter. Hayi ungayekela mzala sengenisa amafeti. Okay, siyeta. Hayi, be consistent when you are a child of God. Be consistent. Indzaba ye-consistency is in the book of Thessalonike chapter 3 verse 11. Lize lisho lithi you have to mind your own business and focus on what you are doing. It is there in the Bible. Mind your own business and focus on what you are doing. You have to be consistent. Bakutshela abantu ukuthi okay, i-price yakho, some of you bakutshela okay, i-price yakho is too much for this. Hayi in awukudeki bakuyekele bayale uyabakwatela. Hallelujah. You have to be strategic, you have to be consistent. Mawukhetha ukuthi okay, namhla ngiyaya, uyavula and then ibhizinisi yakho iyaqala ya operate. Might it be a printing, might it be a barber shop, uba consistent. Hayi ukuthi wena tuwe barber shop yakho ungafika umuntu lahamba ngemoto lesetulu, iprice iyatshintsha. Ungafika lomunye iprice iyehla. No, in your business be fair, be practical, treat people equally. Yavakala bazalwane. Uba consistent. Awuthi hayi mina sengidiniwe sukela la kuyale angisanigundi hamba nimuka. Hayi mina sengitovala now le moto le buya kusasa. You are losing customers. Find a business and be consistent kuyo. Hallelujah. Ungathi wena liqondo linye lapha nawosa 2 rand usho njalo. Uthi ufike wathola iprice ikhuphukile leli nqondo lelikhulu thina sathi ukuthi ingqondo 2 rand. Awuthethi ukuthi hayi nani ngicabanga ukuthi petrol ukhuphukile, ma price akhuphukile and ngiya ngemall ngiya ngeteksi emall. No, that's not our business. Uthi wena ushiswe emlilo langa lonke thina usitshele ukuthi ingqondo 2 rand. Be consistent. That's how business operates. Hallelujah. Ungazuposta impahla ivete iprice, sinike ngaleyo price leyo. Ungasitshela ukuthi wena njengoba le mpahla kuso nema perfume ngalana uhlanganisa iperfume yakazibani yakazibani usendela ifavor awusendela ifavor uyasithengisela. Be consistent. Hallelujah. Noma business uNkulunkulu akunika yona uba consistent. You find a skill and then you become consistent. Wena into yini? Now bonke abantu bayazi ukuthi oh lapha kule sitolo lesakho uvulwa sikhathini nasifuna kuya khona sitawusitakala sikhathini. Hallelujah. Number 4. I mean 5. Deliverance from people. When you want to be successful, phela okay, bazalwane, let me clarify this. Bengimele ngiclarify iqale. Success akusibuqwebeqwebe or whatsoever. To be successful means to have more than what you had yesterday. Oh yes. If itolo benginelishirt linye namhla ngina 2, I'm successful. If itolo tuko business yami bengithengisa 2 tikipa namhla ngithengisa 3, I am successful. I-success uyiqala ngempumelelo yayitolo. Success akusi amount ukuthi uyoba successful langa una 1000. No, for the sake yokuthi bengenta 100 ngeliviki, ngiyano ngenta 150, ngiyaphumelela, ngiyaqhubeka. That's it. That's success. Niyangiva bazalwane? Ngiyaphumelela. That's success. So, some of you, you need deliverance from people. Kunabantu abadzinga i-deliverance from mademon, babanjwa amademon. But you need deliverance from people. You are suffering from bazothini syndrome. Bazothini syndrome. Nje mina ngimfundisi, bantu awuthini bantu nasemphakathini. You are full of pride. You need deliverance from people. Batawuthini mina ngimntwana kaNkulunkulu mase ngishova amatrole emall ugcwele abantu ukuthi batothini la yet abakusiti ngalutho. Hallelujah. So the reason why some of you are suffering mathuba afikile banibida emzala sambeni ngala emaplazini baqasha line linye 40 rand i-transport mahala ipride yakho yangakuvumeli. Emzala buya kutokuqasha tuke car wash yami ipride yakho yangakuvumeli. Emzala buya tikhuni batokuqasha uba i-garden boy in hayi ngafunza khona nabothishela bayangati ipride yakho yangakuvumeli. Buya tuke company letsite utoklina ipride yakho yangakuvumeli. Uqilatwa ngutati. Hallelujah. You are suffering from the bazothini syndrome. But awuthini mina nabangibona sengigqoke ama overall. But awuthini mina nabangibona sengaka makeup ngimuhle ngishovana nemabhari. But awuthini mina nabangibona but awuthini yes mara bakusita ngani njengoba bathulile ke. You need deliverance from people. You are suffering from the bazothini syndrome. Yabona abantu bangathula bakufa. Hallelujah. Number 6, the word of God. Joshua chapter 1 verse 8. Let's read this one. The word of God. The word of God. Yehlukile. Jehova uhlukile. Uhlukile. Jehova uhlukile. Verse 8. Uhlukile. Jehova uhlukile. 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 Kwekugcina uhlukile wena ke. Uhlukile. Okay. Yes. Emavi alencwadi yemthetho angesuki emlonyeni wakho. Emavi elivi laNkulunkulu akangasuki emlonyeni wakho. Yes. Uyawukucabangisisa ujule kuwo busuku nemini. Ngenxa yokuthi utawuhlala uzindla ngelivi laNkulunkulu ebusuku bantu babhizi ngema Facebook nema WhatsApp emini ungena kulo livi laNkulunkulu uzindla ngalo. Nkosi bewuchaza kuthini mawuthi? Nkosi bewufuna ini mawuthi? Yes. Kuze ukhone kukwenta konke loku lokubhalwe kuwo. Nesizathu sekuzindla ukuthi utimisele kwenta lokhu uNkulunkulu lathi kwente. Yebo. Kona ke uyakuphumelela kube kuhle kuwe. Ngenxa yokugcina livi laNkulunkulu utawube sese uyaphumelela kube kuhle kuwe. Oh yes. Hallelujah. That's the reason why lithi ufuna kuqala umbuso kaNkulunkulu nalokunye sekutabe sekuyenta njani? Kuyalandzela. So when you are in the comfort of the word of God, automatically kuba netintfo uNkulunkulu leva ngathi sisem responsible for wena ngenyama. So the word of God and lapha livi laNkulunkulu is not about umthetho kuphela, it's about declaring while you are waiting to a business yakho. Oh yes. Awukhulumi lesimo lokuso but ukhuluma lesimo loyakuso. I have customers. My business is making a profit. I am not going to give up. Ukhuluma hayi kusina sikubuta kusibenjani isitolo. Mina vele ngicabanga kuyekela. Bonke abantu bayayothenga kulesitolo lesilendasi. You swallow your pride. Uya kulesitolo lesilapha endasi as a customer. Ufika uyahlala. Some of you don't know this trick. Mawune business, ibusiness lenye iphumelele kudlula yakho. Hamba kule business njengeli customer. Kuyavakala, bazalwane? Ufike lapha kule business, mhlambe bane laundry, bathengisa, bawashisa imali. Ufike uyahlala lapha. Usayi nami ngilethele okwami. Uyabuka ukuthi okay, babatreat kanjani abantu, baqala kanjani. Lama prices are rate kanjani. Then so yabuyela. Now ufika, there are no emotions to the business. La baposta khona, nawe uposta khona, uswitcha lama price ngabo 10 rand, 10 rand, 10 rand, 10 rand. Angeke sibaba eyothethe Pick n Pay ukuthi wayinehlise ngoba abantu sebetakile. Ibusiness le. Hallelujah. Uye Delight lenye langa, uyobhuka nje, uthenge welcake kwa 200 kuyobuya. Neduyela kuyobuka ukuthi uyakushaya noma uyamshaya. Yeah. Oh yes. Uyekele ukukhala ukuthi, "Nkosi, mfundisi, mina ngicela umthandazo, abantu abangisupport." What if awukwati vele nako lokubhaka? I once told somebody, ngathi mina tuka business as a pastor, mina mangikuthandazela ngiphindze ngibuke futhi physically. Kuyavakala, bazalwane? That's why bambalwa abantu nangabe kunemuntu la lane business lathi kuthangathi ngamsupport uyoba nemali, unless angiyati. Ngiyeta ngitoyisupport ibusiness as a person, ngitobona ukuthi ngisathane noma nguwe. Some of you leta ngimbonise, boss. Kumbe Jesu ubuyile wahamba yena, sasala sonke. Oh, loba. He can tell you kuthi nginekuya lapha enasi lapha kwelinye elikhishi la Apostle Wiseman, niyamathi lolo nekuda la. Oh yes. Ngifike ngidle ngasikhathi mahala, ngasikhathi ngiyabhadala. Ngifike ngidle, ngicethe ngibatshele update. Kuba ngathi ikhishi lami, ngifike ngisho ukuthi lokhu ku wrong. La faka imali egeza tandla, la faka nelitafula, so la yenta so niphutile kunginaka. Why ningibhadalise so? Hambani nyalo bane speed point ngenxa yami. Ngafika ngacomplain kuphela. So to business you need people labatakutshela iqiniso. Oh yes. Bakutshele ukuthi hayi, ugcwalise sawo. Hayi, bantu labantu bahlala bathi hayi, amanzi ama-chips akho, mara uhlangana nabo baphethe ama-chips akulenye indzawo. Yangiva kusi amanzi, mara uhlangana nabo baphethe ama-chips akulenye indzawo njalo. Hallelujah. So you need people that will be loyal to the business, bakunike i-feedback lekungiyona yona. Akusiko konke lokudzinga umthandazo, bazalwane. Akusiko konke lokudzinga umthandazo, lokunye kufuna ukuthi uthathe inyathelo. Ya, mina mfundisi nginesaluni, bantu abedi kimi, ngicela umthandazo. Mana singalandzelela abantu lobabhaka, lobagcina kuhlala ubabhaka lapha inhloko, lilayini liyatsheka la kukhukhumukile awu ah. Mina mfundisi, even labazalwane lasontweni abangisapoti ngebhizinisi yetinzipho. Tinzipho takhona tiwa lelo langa baceda tifaka, lishiya nje kukhwabita kayi-3, lisele esikhathini, mara ufuna bakusapoti. Hayi bazalwane, akusuka konke lokudzinga umthandazo. You find a business, you master it, uyatiperfecta on that skill. Mawubo awungeke uqale ibhizinisi namuhla ucede ufuna kwenta imali namuhla. Bintu abantwana bakini utopractice kubo kufaka tinzipho, kufaka amashiya, wende in upracticela kubo. Haleluya, upracticela kubo. Awuveli soya in the public. Mawusuka tuko abantwana bakini, uyabuka ukuthi okay, kuhleli isikhathi lesinganani, then sodatuke bangani, maybe uthi buya mngani nga-50 rand. Ibhizinisi ifuna strategy. Nase ubona ukuthi bangani bakho ngekwabo, hayi ngekwakho, ngekwabo sebabita abantu, shothi bakuthemba. Now you can go to the community. Hallelujah. So you master your strategy, then you do something about that. Ngalelinye ilanga nje la nangabe unelikhishi uyati ukuthi okay la sontweni kune event or kunani, ulinza lekhasi basuthe. Uthi nami ngosinyama buyani intovi taste. Nami ngipheka in buyani initova. Nami ngenta in. Ukhethe munye umntwana nje la sontweni umqhine. Kuyavakala bazalwane. Ukhethe munye umntwana umqhine. Nasebalubamba bathi hey muhle mani uqhine kuphi lokudisha siku. You are advertising practical. Lo munye utota ngoba uqhine umntwana loswele mahala. Lo munye utota ngoba uthanda lesandla sakho. But you advertise yourself, you show yourself. Awuveli sothena kuchina into lesong lemali le. And you cannot be rich in one day. Angeke uye uyothenga what's this? Inwele lapha kaMhlusha lapha nga 400 uqedze ute la uthi 1.2. Obvious baningi labanye labathengisako. Hayi ngitangiva lelinye ilanga. Hallelujah. So the last one, association. Association. Njengoba wena uthi ufuna kuba nemali, utihlanganisa nebantu labanjani? Listen, Bible, do not deceive yourself. Bad character ruins good behavior. Ungadiphukuti. Njengoba uthi ufuna kuba nemali, unebangani labayithela. Nguphi lakhombisa ukuthi ufuna kuya kuphi? Yeah. Hey, la. Niyangiva bazalwane? Amen. And njengoba uthi wena ufuna kuba nemali, wendani ngalokho? Ufuna kuba nemali but kuba bangani bakho labayithela. I9 yonke iyabhema including nawe ungathola isikhathi. Imali incane lelitholako niyonatha mara wena ufuna kuba nemali. Ufuna kuba nemali nje una 17 tintombi kumele utidize tonke. Hey phela I'm teaching you reality la. Oh yes. Mara ufuna kuba nemali. Ufuna kuba nemali. And ufuna kuba nemali nje ugqoka timpahla letidura kundlula umbhede wakho lolala kuwo. Mara wena ufuna kuba nemali. Uyatiwa wena ukuthi ugqoka i-label even natuka amakawosi into lengayibona umuntu wena ugqoka likawosi la 200 ufuna kuba nemali. Ungana business. Ufuna kuba nemali. Unetindlela letikhipha imali, ude letifaka imali, mara wena ufuna kanjani? Ufuna kuba nemali. Uvuka ekuseni uye emnyango emandiyeni uyoxoxa kuze kushone ilanga, mara wena ufuna kuba nemali. Lona lelo ndiya nalithi kuyanto okuqasha usebenze la ubambise abantu tinto utilayishe emotini uthi angeke ngize ngihole 1000 ngisebenza inyanga yonke mara uyakhona kuhlala khona lapha emandiyeni inyanga yonke ungaholi. Hey teachers. Mara wena ufuna kuba nemali. Ufuna kuba nemali. Ngathi buya sihambeni siye ngala siyolekelela lo munye sententinini kanti asinika ko 50 rand uthi angeke mina ngize ngihole 50 rand mara mase singene emandiyeni wena uyakhona kucela 2 rand ngoba wena ufuna kuba nemali. Ah, niyangiva. Yes. So you look at your surroundings ukuthi uhaqwe bantu labanjani. Some of you maphupho enu abulawe bantu labasemaceleni kwenu. Bantu labangakhuluma impilo. Eish ngathi emngani next year ngicabanga ukuthi sivule kwe angeke ngibekise ne-tavern. Ngicabanga ukuthi next year sivule i-car wash. Asistikeni la kulama car wash baba shop la ngathi asinkulu. Kunokuthi ube nebangani labathi ya uva bathi hawu ucabanga ukuthi lelo bantu bagunda kuphi ngoba bagunda phela nanyana sengulabanjani labayogunda kuphi. Udzinga bangani labatothi hey uqinisile mngani nawo amathayela lamadzala singaboleka kwemshini or izame kwa 100 rand siyothenga nje umshini munye sesiyazama mara bonke bangani. Uthi noma ukhuluma ene ngiyeva ngiyakubona ke ukuthi ukhuluma nabantu abakusho so. Uze uthi noma ukhuluma ukuthi yathi ngicabanga kwenda ini bathi haso uqalile. Vele dingamkora uyahanda. Anytime nawuzama ukukhuluma into letawuletha improvement, the same people lobabita yathi Sathana akadzingi nebathakathi, akadzingi nemadimoni kuze ablocke impilo yakho. Labantu lobabita ngebangani kulesekele bamendela umsebenzi lomuhle. Hallelujah. Hallelujah. The seven things that you need. Awuthi ngento engamabomu, shakazana. Awuthi ngento engamabomu. Makutoba khona munye let us summarize it within 5 minutes or less. Ngamnika R100. Leti ndodo yi7. Ngicale ngawe, bafu. Ngamnika R100 immediately after service. Nanti kahle ukuthi phambili sigcina ngani. Lanto bakhona la i-1 athi mina ngadisho leti ndodo yi7 ukuthi ngiloku naloku. Ngamnika R100. Phela mina, bazali, mina ngimfundisi lo nikelako. Ningiyanikela mina. Anyone? Lo mnyuva ngathi ngayicala phansi lentshumayelo or kube lokhu ngisho ngisaqala. Okay, nangiqala. Anyone? Okay. Sesingeta ke la phambili. Eh? Okay, come. After service was but R100 ngunika after service, usummarize nyalo. Uyakopa. Ungabhaleleni wena. Bohlale uthe baba uyafundisa. The fact ukuthi uthi I'm teaching. Yeah. Ungahluleka unika mina R100. Okay, ishaye fast so that we go to prayer. Okay, baba uqala ngokuthi kunetinto letingu-7 lekumele utati so that you can prosper empilweni. So yokuqala, i-vision. So wena you have to have a vision in order ukuthi uphumelele, ne? So i-vision yakho is the one that's going to channel you towards the right direction. Amen. Amen. And then second one was i-giving, ne? So uma ngabe kufuna sitifundzise kupha. So uma ngabe ukuthi wena you are able to give without kubamba enhlitiyweni ukuthi sengimupha because I want something back. Uyabo? Umupha because kuphuma enhlitiyweni yakho ukuthi ngiyamupha, then God is going to give you something in return. Amen. And then thirdly, it's hard work. Asilali, kuyasetshenzwa. Funa uvuke usebenze. So uma ulala vele netinto tiyalala njalo. And then fourthly is consistent. I-consistent, it's whereby uma utitshela ukuthi wena ibhizinisi yakho uyivula ngo-7, uyivale ngo-7. Kwamele uyivule ngo-7, uyivale ngo-7, whether abantu bakhona noma abekho. Amen, bazalwane. Whatever you have planned to do ngalelo langa, noma unebhizinisi le stable, imele icale ibite ama-customer yona before ucale lenye. Amen, bazalwane. Aweni lokhu, wente lokhu, wente lokhu, wente lokhu. And then fifth is deliverance. Awudingi just i-deliverance yokuthi bakuthandaze kuphume amadimoni. Ufuna i-deliverance from bad friends, because labanye abangani uthi uma ubaxoxela ukuthi I want to open a business yokuthi, athi, "Hayi, that's not it for you," or "Ngeke uze ukhone," yabo, akucekele phasi. So nalabo bangani awubadingi. And then word of God, kuyadinga ukuthi ulifunze live laNkulunkulu, umntwana kaNkulunkulu, so that naye atokhona ukukudirect towards the right direction. Amen. And then association, lebesikhuluma ngabo ngala deliverance, ufuna uthole bangani labataku promota or bangani labatokwenta ukuthi ube kulokhu lokufanele ube ngiko, labangeke baze bakubreak. Amen. Hallelujah. Siyabonga kakhulu. That's what we want. Injongo yekufundzisa. Phela kufundzisa kufanele kushumayela. Nangishumayela nebantu bashaya itandla, baqhubeke kube ne-energy. Benjani esontweni? Bekumnanzi. Bekathini umfundisi? Ah, kuba umbonile bekazajulukile. Bekathini? Ah, bekumnanzi. Kuba umbonile ekhathazuka. Agijima yangala. Injongo yokufundisa is that people understand and then act. Bangaki labaya kuyowenda lokuthite ngalelwati? Bangaki labaya kuyowenda lokuthite ngalelwati? Let's talk, bazalwane. Let's talk, bazalwane. Bangaki labaya kuyowenda lokuthite ngalelwati? Okay, ngibona sandla lesi-1, ngibona sandla sesi-2, sesi-3, 4, 5, okay, 6, 7, 8, 9, busuphakamisile, 10, 11. Asibashayele tandla, bazalwane. And then lalabaqalile this week nje, I think ngalosine or let's say during the week, SG dawuthatha number tabo. Hallelujah, bazalwane. Umuntu asho ukuthi seniqalile but akuhambi kahle, ngicabanga ukuthi ngiloku nibe i-business advisor. Abe business, bazalwane, le nginika kona la ngiyacharge ngikwenta samuntu. Hallelujah. So ntoba i-business advisor this week, umuntu asho ibhizinisi yakhe, tonfonela nje nga 1111 lento bhalisa. Hallelujah. Labangakaqali, umuntu utosho ukuthi okay, ngifuna ukuqala mara nishoda ngalokho. Hallelujah, bazalwane. And then we do something at the end. Angifuni kube namunye kubazalwane bami longanalutho lomnyaka. Hallelujah. So let us pray. Labafuna umthandazo, please come. Wanikela ngendodana. Hallelujah. Labafuna umthandazo. Wanikela. Hallelujah. Siyabonga. Singasukuma. Singasukuma. uNkulunkulu, uthando lwakho kithina, please come, say uthina bantu wanikela. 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 Ndodana. Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga. uNkulunkulu, uNkulunkulu. Uthando lwakho. Kithina. Wanikela. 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 Ndodana. Hallelujah. Siyabonga. Ezi bengishumayela the whole sermon. How are you? Uqhamuka ku Lamsindi Lato. Ezingishumayela, I saw a star on your head. As I was preaching, I saw a star on your head. Utena bani or usithole ngabani laba ne? Okay, alright. Sothi nawe uyadlala ngala, awudlali. As ngishumayela, I saw a star on your head. What I'm going to say now might not make sense, but you are a very rich person. You are a very rich person. Number two, God is going to use you. You understand? And this one, I don't know if you know it, but I love it. Masikhuluma into leti liphawu nakancane. But God is going to use you. In short, you are a very powerful man of God. And if we are not careful, angikaxoshi njengoba nguprofeta this. If we are not careful, or if you are not careful, kungente kungalitholi ne bazalwane. Yathi what I'm going to say now. Do you know ukuthi Majority yalabantu leni babona la miqombotsini labayinhlekisa yomphakathi. Most of them including labatu kwenyawupe labaqinzetelwe mbamba tukwesono tinceku taNkulunkulu mbamba. Oh yes. Amen. When you are a serious man of God, Sathane akakuvumeli uphefemule. Yeah. Mawuyinceku kaNkulunkulu mbamba, Sathane akakuniki lithuba. At some point, let me tell you something. Kunebantu uNkulunkulu Sathane labanike impumelelo kuze kuthi babeke isizathu sekuya kuNkulunkulu. Kunebantu Sathane la entasho ukuthi wenta impilo yabo ingabonakali ilikhuni kuze kuthi abablocke tuke kumdzinga uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. We are going to pray and God is going to visit you. You will begin to understand. Wanikela ndodana. Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga. Wanikela. It is done. Do you know bakile bakutshela if bangakase is fine bakile bakutshela the calling part ihambile mic uyile Jesu no man kunemule ngimvako man ladzinga umthandazo I don't know why asaba please come bakile bakutshela the calling part bachazela kuthini. You are a very powerful man of God. And it's only a matter of time. God will reveal you. Bekanganamanga lo muntu. Very powerful man of God. But we are going to provoke it. Itawuqubuka lento. Don't worry. It is time. Okay. Amen. Angel, ngicela umthandazo ezisatubhala this coming week. Okay. Ningamangali bazalwane kazange afakaze ukuthi bamthethe esikolweni banjalo vele. When you are a pastor, I'm telling you. Ngitshela my father ngithi mina yabona into generation yethu na umfundisi. One sign yekubona ukuthi umuntu usitakele lento ukuthandazela into khona ukukhuluma kahle ungaveli kwe video. One sign yekubona ukuthi umuntu usitakele bazalwane niyathi ukuthi yini? Unyamalala. Ungathandazela umuntu athi ufuna umsebenzi akanyamalala umtholile. Ungamthandazela athi ufuna ini enyamalala uyitholile. Umuntu nakakayitholi into uyabuya nothi hey mfundisi akusengalungi. Ufakazi ye-disappearance. Father, in the name of Jesus, we thank you for the grace. She will write, pass, graduate in a record time. In the name of Jesus, I thank you, sir. In Jesus' name we pray. Amen. Umkhumbute ma listen little bit. Umkhumbute ma wenta i-second year. There is a prayer that I have to make because if we are not careful, ngeke uqedze utawubuya ekhaya utokhulisa certificate, so ubomkhumbuta uma wenta i-second year so that we pray sikhone ukuchannel utangivisisa leminye. Yes, okay. Wanikela, wanikela, hallelujah. you in the name of Jesus. We give you honor, we give you glory, for you are mighty, you are supreme. Lift up your hands where you are. For you are mighty, you are supreme, you are worthy to be lifted up, you are worthy to be glorified. In the name of Jesus, we thank you, Lord. You are God, you alone. Father, I pray for them. Let whatever they want to start, allow it to be successful, allow it to be prosperous, allow it to channel them, allow it to make a move. In the name of Jesus, I thank you, my Father, that this message is coming with the grace. I thank you, my Father, that this message is coming with a direction. They shall do something and it shall come to be successful. They shall do something and you will bless the work of their hands. Anything labatoyibamba, Father, itoba impumelelo. Anything labatoyibamba, Father, itoba impumelelo. In the name of Jesus, we thank you, Holy Spirit, for your grace, your glory. In Jesus' name we pray. Libandla lithi amen. Hallelujah. Shalom.